Цӕгат Ирыстоны хӕдзарадон-коммуналон службӕты кусджытӕ дезинфекци кӕнынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бацӕуӕнтӕ, пырх кӕнынц вирустӕ чи мары, ахӕм сӕрмагонд буаргъӕдтӕ. Бонмӕ хъуамӕ дезинфекцигонд ӕрцӕуой фӕндзай бахизӕнӕй фылдӕр. Специалисттӕ адӕмӕн куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй хъуамӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрвылбон сыгъдӕг, сыгъдӕгӕй дарой, кӕм цӕрынц, уыцы бынат. Фӕлӕ ӕрмӕст бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бацӕуӕнтӕм сӕ цӕст нӕ дарынц специалисттӕ. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы спецэкосервисы кусджытӕ бапырх кодтой ӕхсӕнадон транспортӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ ӕмӕ бырӕттӕ ӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ. Цы сӕрмагонд буаргъӕдӕй спайда кодтой, уый цӕттӕгонд ӕрцыд адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг федералон службӕйы специалисттимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц коронавирусы ног хуызы низы ныхмӕ. Сотрудники жилищно-коммунального Хӕдзарадон-коммуналон кусджытӕ архайынц ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ. Специалистты куысты къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ бон у коронавирусы ног хуызы низмӕ хи бацӕттӕ кӕнын. Уӕдӕ нӕ кусджытӕ дӕр ифтонгонд сты ӕппӕт хъӕугӕ дзаумӕттӕй. Ис сыл хи бахъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ дӕр.